Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas sawv daws uas tau los mloog kuv zaj dab neeg saum YouTube no. Yog hais tias nej ho nyiam kuv hais tau dab neeg thiab no ces pab tiv tam rau kuv thiab os. Thov ua tsaug. Hnub no kuv yuav los hais txog ob kwv tij uas nyob puag saum roob uas ua tsev yug qaib yug npua los yug nyuj yug twm. Muaj ib hnub ces ib tug tij hu los xab, tus kwv hu los tuam. Ces ob niag pais ua tau ob lub tsev teb lawm puag saum roob. Ces ob niag mus ua tom hav zoov xwb ces ob niag tsuas muaj ob yim xwb ces cov nyob deb deb cov tsis nyiam ob niag. Ces ob niag yuav, ob niag mus yug qaib yug npua puag tom tej roob na. Ces ob niag ua tau ob lub tsev, ces ua tau ib lub tsev uas rau qaib rau npua, ib tug tij ua tau ib lub tsev los xab ua tau lub tsev qaib, ua tau lub tsev npua tsev nyuj, ces tau lub tsev twm los lwm, ces ua tau ib lub tsev ntoo rau qaib rau npua rau nyuj rau twm, ces ua peb chav. Ces ob niag pais yug nyuj yug twm saum tej saud, ces tus tij ces tub nkeeg, tus tij ces tsuas tso mus noj zaub xwb. Tus kwv ces tus kwv coj mus yug, coj mus yug yug qaib los muab pub pub tsau tsau ces qaib thiaj li ncawg. Ho tus tij ces tus tij tsis pub, ces tus tij li tshaib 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 ces mus nrhiav noj qhov nrhiav noj qhov nrhiav noj qhov ces nyuj twm los pais noj noj qhov noj qhov noj qhov ces tus kwv ces tus kwv nquag nquag, tus kwv mas tus kwv yeej yog tus kwv yeej nquag na, tus tij mas tus tij tsis tshua nquag, tiam sis mas tus kwv mas tus kwv ho nquag nquag ces tus kwv yug yug na. Ces muaj ib hnub ces nkawd nyob nyob tau plaub tsib xyoos, ces tus tij mas tsis mus yug li. Los xab mas los xab hais tias, Qab paub mus rau qaib es os, ces tsis tas yug li os kwv, yus nyob tos es pom ces tua noj xwb os. Ces tus tij cov qaib qus qus thuam, ces tus tij thaum twg yog tias xav tua noj ces nqa los phom mus tom khaub ces tua kiag los noj xwb. Ces tus kwv ces tus kwv li ces xav noj ces nqa ntawm tsev, xav noj ces tua ntawm tsev xwb ces tus kwv li tsis qus. Ces muaj ib xyoo tom qab ces ob niag hais tias ob niag los nyob zos no ces ib yam, ob niag los nyob zos ces neeg thiaj nyiam thiab thiaj tau luag zog no ces ob niag los tsev lawm. Ob niag yuav los ces tus tij ces los xab ces los xab coj tsis tau los xab cov qaib cov nyuj cov twm, ces los tus kwv ces tus kwv mam li coj tau ces tus kwv coj los ces coj los tsim noob ces los coob coob rau qaib nyeg, ces qaib qus ces nws tus tij ces tus tij tub nkeeg tij tsis yug tsis tu ces tus tij li pais ua qaib qus tag lawm ces tus tij xav noj tus tij mam tua tom hav zoov no ces nws tij cov tsis los lawm ces nws tij ces nim no Hmoob thiaj li mus tua tom tej hav zoov tiam sis mas nyuj qus los yog tias twm qus thiab nyuj qus no yog nws cov niag tij ntawd li cov uas nyuj twm thiab ho tej qaib tej npua los yog nws cov, nws tsis yug zoo, ces qaib chim ces qaib khiav mus tom hav fab lawm. Ces nim no ces tus tij cov ces thiaj li ua ib cov qaib qus nyob puag tom tej hav zoov lawm. Ces nim no ces tej qaib nyeg tej mus txog ces nws thiaj kho kho siab nco tej qaib nyiag ces thiaj yuav los tom los yog los saib seb yog Kav Theeb npaum li cas ho tuaj yus thaj chaw thiab no ces ua tej neeg na yog tsis tau paub lawv dua lawv xij tuaj khav theeb rau yus ces yus mus tom seb yus yeej los yus swb yus thiaj tsis siab no yog. Ces thiaj txeev los tom ces no Hmoob thiaj txeev cuab mas cuag qaib qus mas coj mus cuab mas tuaj zoo heev na cov tuaj na. Ces cov ntawd puav leej yog qaib nyeg xwb os, tab sis mas mus qaib qus ces lawv cia hu qaib qus qaib qus no yog nyob hav zoov ces qaib qus ne yog. Ces qaib qus lawm, ua qaib qus lawm ces tus tij li mus ua qaib qus ces tus kwv li los ua qaib nyeg, tej nyuj tej twm los ua qaib los ua twm nyeg lawm. Ho tej nyuj tej twm los tus tij li ces mus ua twm qus mus ua nyuj qus lawm ces nim no ces lawv thiaj xij tias tua twm qus, tua nyuj qus thiab mus tua qaib qus, qaib qus nra tej los yeej muaj. Ces yog tus tij tub nkeeg, tus tij tsis ua loog rau, ua rau los ua tau los tsis pub tsis tu, tsis teeb tsis tu tsis tiam. Ces cov nyuj cov twm los yog lawv thiaj li coj mus rau tom tej hav zoov lawm ces lawv thiaj li tsis muaj, tus tij thiaj tsis muaj ces tus tij thov tus kwv, ces tus kwv muab ces nim no ces thiaj muaj qaib nyeg muaj qaib qus ib nrab rau ib nrab ces thiaj li, nim no ces thiaj li muaj li ntawd no na yog. Ces lub uas ntsiab tiag tiag los yog tias qhov uas lus tiag tiag no tus tij tsis yug tus tij tsis teeb tsis tu, tsis tu ces qaib chim chim ces qaib nyob tom tej hav zoov ces cia ua qaib qus. Nim no ces neeg xav noj qaib qus ces neeg mus tua tom tej hav zoov lawm xwb, mus cua mus tua tej xwb lawv tsis ib yam li tej qaib qus no yog tsis qab tshaj rau cov uas qaib nyeg thiab na, tab sis mas qaib nyeg mas xav noj twg thaum nkaus xwb ces coj los tua ces noj tau lawm ho qaib nyeg ces qaib qus ces tseem mus tua puag tom tej hav zoov los yog tias tej teb chaws uas nws tsis tau muaj neeg mus dua tsis tau muaj neeg tua dua thiaj muaj no yog. Ces tej nyuj tej twm nim no ces puav leej yog nws tij laug li, tiam sis mas nws tij laug tub nkeeg ces tij laug tsis tu, thiaj muaj nyuj ua twm qus ua qaib qus, nim no thiaj muaj qaib qus thiaj muaj twm qus tej ntawd. Ho qaib nyeg ces tej ntawd ces yog nws kwv li, nws kwv teeb tu. Ces nim no ces Hmoob thiaj li muaj qaib qus qaib nyeg tib si no yog. Ces kuv zaj dab neeg kuj los xaus li no xwb. Yog tias sawv daws los mloog rau uas thaum pib los txog thaum xaus lawm, ces thov kom cov uas mloog tag lawm thov kom tsuas muaj ntsib zoo mus xwb, txib nej puas xyoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, khwv tau noj khwv tau haus, ua noj los kom tau noj, ua haus los kom ua tau, tsis ntshaw luag noj tsis ntshaw luag hnav nawb.